Deputy Catherine Connolly. Hishi, module chloribra an realtis, agus goharia module haimena an realtis o hif na Gaeilge, an féidir let ráitise dhéanamh ag ascar as cinenne údaras na hoscoile Gaeilge, dúra a chur leis an riachtanas, Gaeilge a bheith ag an céad uachtarán eile, in anón gur campus gáithangach an campus, in anón gur cahar gáithangach cahar na Gaeilge, agus in anón go bhfuil an ollscoil agus an cahar thárseach na Gaeltachta. Is mór an ára darlum go bhfuil an cinenne seo déanta agus an féidir ráitise dhéanamh go háirithe maidir le na dúlgais atá an ollscoil faoi reachtaíocht éagsúla. Tagann sé díreach fí chloribra an réaltas ó híomh na Gaeilge. Díreach. Gon Catholic an tachta bhfuil Connolly le síos agus an brú ollscoil na Gaeilge bháin a Gaeilge agus gáhanga agus a bheithacu agus níl sam faoin cinnetá déanta acu ach tá brú agus dúlgais ollscoil na Gaeilge an Gaeilge bheithacu agus é bheithacu go líofa brenn meas teach ar an nuair a tá ráite. Deputy Danny